Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut léiere mer wéi een en E-Mail schreift, donc comment écrire un mail. Fëllt wannechgelift alles richteg aus, Veuillez tout remplir correctement. Moie Chantal. Moie Léif, Léift ou Léiwen. Alors, il faut savoir que les prénoms féminins en luxembourgeois sont neutres et donc c'est Moie Léift. Léif Madame. Léift Chantal, léiwen Här oder léiwen Tom. 2, Ech sinn elo Barcelona. Barcelona ass eng Stad. Ech sinn elo zu Barcelona. 3, D'Wieder ass ganz vill, ganz schéin. Vill, dat ass mat engem Substantiv. Ech hu vill Problemer, ech hu vill Haiser, j'ai beaucoup de maisons. Mee d'Wieder ass Ganz schéin, il fait très beau. 4, Moies ginn ech all Dag Plage. Alors, Plage ass en espace ouvert, open space, an 't ass weiblech. Ginn ech all Dag op d'Plage. Dat ass eng Direktioun an och oppassen hei op d'Inversioun. Moies, première position occupée, ginn, c'est le verbe en deuxième position, et ensuite ech, le sujet derrière le verbe. Moies ginn ech all Dag op d'Plage. 5, Nomëttes e bëssen akafen. Voilà, wéi ass et richteg? Ginn ech, pensez à l'inversion. Les après-midi, je fais un peu de shopping. Nomëttes ginn ech e bëssen akafen. 6, Owes. Jo, wësst der et? Richteg, ginn ech an de Restaurant gutt iessen. Direktioun, Restaurant ass e Gebai, männlech, donc c'est une direction, Restaurant c'est un bâtiment masculin et donc an de Restaurant. 7, Duerno ginn ech mat Hond spadséieren, attention, mat, avec, et mat exige un datif, complément d'objet indirect, donc c'est pas mat meng, mengem, menger, mais c'est mengem. Hond ass männlech, dofir ass et mengem, le m c'est pour masculin. Duerno ginn ech mat mengem Hond spadséieren. 8, Jo, ginn ech schlofen? Wéi ass et richteg? Um 22 Auer ginn ech schlofen, à nouveau l'inversion. Den 18 August kommen ech nees doheem oder heem. Dat ass eng Direktioun an dofir ass et heem. Den 18 August kommen ech nees heem, je retourne à nouveau à la maison, nees à la à nouveau heem à la maison, vers la maison. Dann 10, bon, hei si mer elo um Schluss ukomm an da seet een normalerweis bis geschwënn, see you soon, à bientôt. An dann nach den 11, schéi ou schéin, normalerweis ass et schéi Gréiss, well hei den n ewechfält. An dann nach den Numm Tom. An da kucke mer, ob dat och esou richteg ass. Hei ënne riets op de bloe Knäppche klicken. Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, een, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. Widderhuele mer nach eng Kéier. Fëllt wann ech gleeft alles richteg aus. Moie léift Chantal, ech sinn elo zu Barcelona, d'Wieder ass ganz schéin. Moies ginn ech all Dag op d'Plage, nomëttes ginn ech e bëssen akafen, owes ginn ech an de Restaurant gutt iessen, duerno ginn ech mat mengem Hond spadséieren, um 10 Auer ginn ech schlofen, den 18 August kommen ech nees heem. Bis geschwënn, schéi Gréiss, Tom. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.